Meurumpok keulayi ngon lôn Nasir Usman. Uroe nyoe lôn peugét saboh video, lôn neuk tanggapi peukara pidato Jokowi watée teuka u Aceh bak tanggai 10 buleuen 2, 2023. Jadi, nyang kheueh lagée nyan cara Jawa dipeungeut geutanyoe Aceh. Jawa tieb-tieb teuka u Aceh, nyan sabe dimé angén syeuruga keu geutanyoe. Jawa tieb-tieb troh u Aceh, nyan sabe diba haba maméh keu geutanyoe bansa Aceh. Teuma geutanyoe beuna taingat, narit Jawa, abah ngon até nyan hana saban. Geutanyoe Aceh gadôh neuduek droe teuh di ateueh bumoe droe teuh, gara-gara tadeungoe haba maméh Jawa. Masa rezim Soekarno-Hatta, peue nyang hana dibeujanji ngon geutanyoe Aceh, seuhingga geutanyoe Aceh tatem keureubeuen droe teuh tabantu Jawa, sampoe nanggroe Jawa nyan teudong. Tapi lheueh nanggroe Jawa nyan teudong, keutika geutanyoe bansa Aceh talakée keuadelan hak droe teuh di ateueh bumoe droe teuh, peue nyang dibalah geutanyoe? Bansa Aceh dipoh seucara biadab. Ulama-ulama Aceh dipoh seucara biadab. Maka oleh seubab nyan, lewat video live lôn nyoe lôn bri thée keu mandum bansa Aceh. Janji Jawa, narit Jawa, bék neupatéh. Teurimong gaséh.